Yohane klɛŋklɛŋ wolo, yitso 4, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 6. Anɔkwale mumɔ lɛ kɛ shishiumɔ mumɔ lɛ. Suɔmɔmɛi, nyɛkahea mumɔ fɛɛ mumɔ nyɛyea, shi moŋ nyɛkaa mumɔi lɛ nyɛkwɛa akɛ Nyɔŋmɔ mli amɛjɛ lo. Ejaakɛ amale gbalɔi pii eba je lɛ mli. Enɛ nyɛkɛaayoo Nyɔŋmɔ mumɔ lɛ. Mumɔ fɛɛ mumɔ ni jajeɔ faŋŋ akɛ Yesu Kristo eba yɛ heloo mli lɛ, Nyɔŋmɔ mli ejɛ. Ni mumɔ fɛɛ mumɔ ni ejajeee akɛ Yesu Kristo eba yɛ heloo mli lɛ, jeee Nyɔŋmɔ mli ejɛ. Shi moŋ, no ji Kristo henyɛlɔ lɛ mumɔ lɛ ni nyɛnu ehe akɛ eeba, ni agbɛnɛ tete eyɛ je lɛ mli momo lɛ. Mibii bibii, nyɛ lɛ nyɛjɛ Nyɔŋmɔ mli ni nyɛye amale gbalɔi lɛ anɔ kunim. Ejaakɛ mumɔ ni yɔɔ nyɛmli lɛ da fe mumɔ ni yɔɔ je lɛ mli lɛ. Amɛ lɛ, je lɛ mli amɛjɛ, no hewɔ lɛ, amɛwieɔ akɛ mɛi ni jɛ je lɛ mli, ni je lɛ boɔ amɛ toi. Wɔ lɛ, Nyɔŋmɔ mli wɔjɛ. Mɔ ni le Nyɔŋmɔ lɛ, eboɔ wɔ toi. Mɔ ni jɛɛɛ Nyɔŋmɔ mli lɛ, ebooo wɔ toi. No wɔkɛyoɔ anɔkwale mumɔ lɛ kɛ shishiumɔ mumɔ lɛ. Kɛjɛ kuku ni ji 7 kɛyashi naagbee. Nyɔŋmɔ lɛ, suɔmɔ ji lɛ. Suɔmɔmɛi, nyɛhaa wɔsumɔsumɔa wɔhe, ejaakɛ suɔmɔ lɛ Nyɔŋmɔ mli ejɛ. Ni mɔ fɛɛ mɔ ni sumɔɔ mɔ lɛ, Nyɔŋmɔ fɔ lɛ ni ele Nyɔŋmɔ. Mɔ ni sumɔɔɔ mɔ lɛ, eleee Nyɔŋmɔ, ejaakɛ Nyɔŋmɔ lɛ suɔmɔ ji lɛ. Enɛ mli Nyɔŋmɔ suɔmɔ ni ekɛsumɔɔ wɔ lɛ jeɔ kpo yɛ. Nyɔŋmɔ tsu lɛ diɛŋtsɛ ebi kome lɛ kɛba je lɛ mli, koni wɔtsɔ enɔ wɔna wala. Enɛ mli suɔmɔ lɛ yɔɔ. Jeee akɛ wɔ ni wɔsumɔ Nyɔŋmɔ, shi moŋ lɛ ni esumɔ wɔ, ni etsu ebi lɛ akɛ ebafee wɔhe eshai lɛ ahe kpatamɔnɔ. Suɔmɔmɛi, kɛ Nyɔŋmɔ sumɔ wɔ nɛkɛ lɛ, esa akɛ wɔ hu wɔsumɔsumɔɔ wɔhe. Nyɔŋmɔ lɛ, mɔ ko enako lɛ pɛŋ. Kɛji wɔsumɔɔ wɔhe lɛ, Nyɔŋmɔ hiɔ wɔmli, ni esuɔmɔ lɛ yeɔ emuu yɛ wɔmli. Nɔ ni wɔkɛleɔ akɛ wɔhiɔ emli, ni lɛ hu ehiɔ wɔmli ji akɛ ekɛ lɛ diɛŋtsɛ emumɔ lɛ eko eha wɔ. Ni wɔ lɛ, wɔna ni wɔmiiye odase akɛ Tsɛ lɛ etsu ebi lɛ akɛ je lɛ yiwalaherelɔ. Mɔ fɛɛ mɔ ni jajeɔ faŋŋ akɛ Yesu ji Nyɔŋmɔ bi lɛ, Nyɔŋmɔ hiɔ emli, ni lɛ hu ehiɔ Nyɔŋmɔ mli. Ni wɔ lɛ wɔle, ni wɔhe suɔmɔ ni Nyɔŋmɔ kɛsumɔɔ wɔ lɛ wɔye. Nyɔŋmɔ lɛ, suɔmɔ ji lɛ, ni mɔ ni hiɔ suɔmɔ mli lɛ, ehiɔ Nyɔŋmɔ mli, ni Nyɔŋmɔ hu hiɔ emli. Enɛ mli suɔmɔ lɛ eye emuu yɛ yɛ wɔmli, akɛ wɔɔna ekãa yɛ kojomɔ gbi lɛ nɔ, ejaakɛ bɔ ni eyɔɔ lɛ, nakai wɔ hu wɔyɔɔ yɛ je nɛɛ mli. Gbeyeishemɔ bɛ suɔmɔ mli, shi moŋ suɔmɔ ni eye emuu lɛ shwieɔ gbeyeishemɔ, ejaakɛ gbeyeishemɔ mli yɛ piŋmɔ, ni mɔ ni sheɔ gbeyei lɛ, enako eye emuu yɛ suɔmɔ mli. Wɔsumɔɔ Nyɔŋmɔ, ejaakɛ lɛ tsutsu esumɔ wɔ. Kɛji mɔ ko kɛɛ akɛ, miisumɔ Nyɔŋmɔ, ni enyɛɔ enyɛmi lɛ, amalelɔ ji lɛ. Ejaakɛ mɔ ni sumɔɔɔ enyɛmi ni enaa lɛ lɛ, Nyɔŋmɔ ni enaaa lɛ lɛ, te aaafee tɛŋŋ ni eeenyɛ lɛ esumɔ hu? Ni nɛkɛ kita nɛɛ wɔna kɛjɛ eŋɔɔ, koni mɔ ni sumɔɔ Nyɔŋmɔ lɛ asumɔ enyɛmi hu. Haleluya. Yohane klɛŋklɛŋ wolo, yitso 5, klɛŋklɛŋ kuku. Mɔ fɛɛ mɔ ni heɔ yeɔ akɛ Yesu ji Kristo lɛ, Nyɔŋmɔ fɔ lɛ. Ni mɔ fɛɛ mɔ ni sumɔɔ mɔ ni fɔ lɛ lɛ, esumɔɔ mɔ ni efɔ lɛ. Kɛjɛ kuku ni ji 2 kɛyashi kuku ni ji 12. Yesu Kristo he odaseyeli. Kɛji wɔsumɔɔ Nyɔŋmɔ ni wɔyeɔ ekitai lɛ anɔ lɛ, no wɔkɛleɔ akɛ wɔsumɔɔ Nyɔŋmɔ bii lɛ. Ejaakɛ enɛ ji suɔmɔ ni wɔkɛsumɔɔ Nyɔŋmɔ lɛ akɛ wɔye ekitai lɛ anɔ. Ni ekitai lɛ waaa, ejaakɛ nɔ fɛɛ nɔ ni Nyɔŋmɔ fɔ lɛ, eyeɔ je lɛ nɔ kunim. Ni kunim ni wɔye je lɛ nɔ ji wɔhemɔkɛyeli. Ni namɔ ji mɔ ni yeɔ je lɛ nɔ kunim lɛ, akɛ ja mɔ ni heɔ yeɔ akɛ Yesu ji Nyɔŋmɔ Bi lɛ? Yesu Kristo ji mɔ ni tsɔ nu kɛ la mli kɛba, jeee nu kɛkɛ mli, shi moŋ nu kɛ la mli. Ni Mumɔ lɛ ji mɔ ni yeɔ odase lɛ, ejaakɛ Mumɔ lɛ ji anɔkwale lɛ. Shi mɛi etɛ ji mɛi ni yeɔ odase lɛ: Mumɔ lɛ kɛ nu lɛ kɛ la lɛ, ni mɛi etɛ nɛɛ feɔ ekome. Kɛji wɔhe gbɔmɛi odase lɛ wɔye lɛ, Nyɔŋmɔ odase lɛ da fe no. Ni Nyɔŋmɔ odase lɛ ji akɛ eye odase yɛ eBi lɛ he. Mɔ ni heɔ Nyɔŋmɔ Bi lɛ eyeɔ lɛ, eyɛ odase yɛ lɛ diɛŋtsɛ emli. Mɔ ni heee Nyɔŋmɔ eyeee lɛ, eha Nyɔŋmɔ etsɔ amalelɔ, ejaakɛ eheko odase ni Nyɔŋmɔ ye yɛ eBi lɛ he lɛ eyeko. Ni enɛ ji odase lɛ, akɛ Nyɔŋmɔ kɛ naanɔ wala eha wɔ, ni nɛkɛ wala nɛɛ yɛ eBi lɛ mli. Mɔ ni yɔɔ Bi lɛ, eyɛ wala; mɔ ni bɛ Nyɔŋmɔ Bi lɛ, ebɛ wala. Kɛjɛ kuku ni ji 13 kɛyashi naagbee. Naanɔ wala. Miiŋma nyɛ nii nɛɛ, koni nyɛ mɛi ni nyɛheɔ Nyɔŋmɔ Bi lɛ gbɛi lɛ nɔ nyɛyeɔ lɛ, nyɛna nyɛle akɛ nyɛyɛ naanɔ wala. Ni ekaa ni wɔyɔɔ yɛ ehiɛ ji akɛ, kɛji wɔba nɔ ko yɛ esuɔmɔ naa lɛ, eboɔ wɔ toi. Ni kɛji wɔle akɛ nɔ fɛɛ nɔ ni wɔbaa lɛ lɛ, eboɔ wɔ toi lɛ, belɛ wɔle akɛ nii ni wɔba lɛ lɛ, wɔnine eshɛ nɔ. Kɛji mɔ ko na enyɛmi miifee esha ni jeee esha ni kɛ mɔ yaa gbele mli lɛ, eba Nyɔŋmɔ, ni eeeha lɛ wala. No ji mɛi ni feɔ esha ni jeee esha ni kɛ mɔ yaa gbele mli lɛ. Esha ko yɛ ni kɛ mɔ yaa gbele mli. Jeee enɛ hewɔ mikɛɔ akɛ eba Nyɔŋmɔ. Nɔ fɛɛ nɔ ni ejaaa gbɛ lɛ esha ni, shi esha ko yɛ ni kɛ mɔ eyaaa gbele mli. Wɔle akɛ mɔ fɛɛ mɔ ni Nyɔŋmɔ fɔ lɛ lɛ, efeee esha. Shi moŋ mɔ ni Nyɔŋmɔ fɔ lɛ lɛ, ekwɛɔ ehe nɔ, ni mɔ fɔŋ lɛ etaaa ehe. Wɔle akɛ wɔjɛ Nyɔŋmɔ mli, ni jeŋ muu lɛ fɛɛ yɛ efɔŋ nɔyeli shishi. Wɔle akɛ Nyɔŋmɔ Bi lɛ ba, ni eha wɔ jwɛŋmɔ koni wɔle anɔkwafo lɛ. Ni wɔyɛ anɔkwafo lɛ mli, yɛ eBi Yesu Kristo lɛ mli, mɔ ni ji anɔkwa Nyɔŋmɔ lɛ kɛ naanɔ wala lɛ. Mibii bibii, nyɛkwɛa nyɛhe ni ahia yɛ wɔji ahe. Hallelujah.